Arambai News Guwahati Tamaitilongi Pau Tawiriba Singbu Ihan Hanamuktada Chingangbam Susitrani na Kurumjari. Hosing a Sigi Samlapa Mariba Pau Sing Lobirase. Assam ki Chief Minister Himanta Biswa Sarma Lengaki ngasi chahi amamapung phabagi thoram Guwahati gi Khana Parada pangthokre. Thoram asida lebaga sigi Home Minister Amit Shah su saruk yaki. Amit Shah na Himanta bu thagatpada ngasidi chokthaba lekhide loibanai khide. Awang Nungpuki Rasanti Luching Basing, Tripuragi CM Biplab Kumar Dev, Sikkim gi Prem Singh Tamang Gole, Manipur gi CM N Biren Singh, Arunachal Pradesh ki MP Tapir Gao Amadi, Nagaland gi Hanagi CM na Chingbasu, Ngasi Thermasida Sarukyaki. Assam dagi apspa mapung phana lauthok lagani haina ngasi Home Minister Amit Shah na Guwahati da thajaba piramkhre. Ngasi Guwahati gi Nehru Stadium da pangthokiba Assam Police da lemjaningai oiraba President's Color khusinabagi thoramda Amit Shah na lalhobagi irang asi Assam da ngasidi hanadigi yamnamak hanthare. Assam gi chada humpu area dagi apspa lauthokrabani baramaduna chahi kharagi manungda Assam ase apspa free oiragani su haiki. Panbayai Assam Police da khusinadringai mamang Vaisnav Satradikar khutpu amana President's Color sigi yai phathongni pangthokhi. Aduga hariba ikai khumnaba si Assam Police ki mahut siladuna Officer Partha Pratim Baruwana Amit Shah dagi laukhi. Assam lenga ki policy amsung policy implementation sing micha miyam da khanghanabagi damak Assam lenga ki pause asom bartagi ahanba issue ngasi Home Minister Amit Shah na hangdokhi. CM Himanta Biswa Sarma luchingba state lenga ki chahi amamapung phabagi thoramga iroinana puthokhiba hariba pauche asi loan marida habadi SMS English Hindi amadi Bengali da namgani. Loidana tongan traditional amadi social media gi platform sing sizinaduna pak sanna sandokani su haire. Manipur da lariba Kuki Students Organization Hengleb Block na Thangjing Chingda Tampakta Khundaba miyoi singna karigumba hiram amatada Kuki khungi ayaba yaudana thabak tauba yaroi hairakibase yamnak laibak thibani. Thangjing laibu thangting haiba wahi sinaduna wahi asi Kuki singi wahi ama oina laikhoi hairakpaga loinana Thangjing laibu Kuki gi mapamapuni hairakpase kari karamba wakhalonda yumpham oiraga hairaklibano. KSO gi thong asi yelhau miyambu muthatnaba khongthang amani haina logdaba ngamde haina inad yokhat lupki General Secretary Soibam Pibarel na thadorokpa chirol amana phongdorakle. Lamdamasigi Puariga Sagonaduna Laklaba Laipam Lensing, Ching Pat Turel Amadi Lambo Ming Samdok Samjin Tauba Amadi Nauna Tonjinba Yaroi Hainasu Lup Asina Hairakli. Arambam Nanau Misigi Langla Langzil Puto U Haina Mihadasigi Mayokta Same Kiba J Esina Kaisampat Kangabam Lekaigi Lerk Machinda Wakat Mipam Pamkre. Misi Asida Chennai Hariba Imphal West Police Ki SI TH Jitendrabu Tabukagi terminate Tawdriba Fauba Nanaugi Hakchang Lokiroi Harakibuga Loinana Nanaugi post mortem gi report Athuba Matamda JSida Sinabinabasu Hirakli. Bharatiya Dalit Sahitya Academy New Delhi na Dr. Ambedkar Distinguished Service Award Inglisikini Kunithoi Pidanabagi Damak Kangalakpada Manipuragi Dr. Naurim Sanatomba Amadi Dr. Konthaujam Bimolasu Yaurakli. Lemzaningai oiraba award asi lakliba December 13 Delhi gi Panchasil Ashram da pangthokpa award ceremony gi thoramda yentokadoribani. Dr. Naurim Sanatomba Manipur University gi Manipuri Department ta Assistant Professor oina thabak tauri aduga Dr. Konthaujam Bimolana CI College Bisnupur gi Manipuri Department ta Assistant Professor oiribini. Ngasisu New Delhi da demolition drive chathakre ngarang Sahin Bagh da chathakraba matung ngasina New Friends Colony amadi Mangalpuri da ain kaina sajinba yumkaising JCB na thugaiki takhaiki MCA gi anti encroachment drive asi ngasidi thoidokna akanba athingba mata yaudana chathaki adubu drivers namara moiraga BJP na nakal amada aduga Aam Aadmi Party amadi Congress na nakal amada leiraga hunaba lepkhide
AAP amasung Congress na illegal encroachment asibu saugatli aduga Sahinbag amasung Mangalpuri ani asi AAP ki vote bank ni haina BJP na amuk hairakli ngasigi yumkai takhaibagi thugaibagi khongjung asi drone na kupna monitor tawki Punjab and Haryana High Court na Youth BJP ki luchingba Tejinder Pal Singh Bagabu phabda athingba thamkre court na July 5 fawba mahakpu phaba yaroi hairakle Bagagi imungna amuk case palakpadagi High Court na Bagada mahakpu phaba yananabagi ain gi oiba protection pirakhiba sina BJP ki lanjang hena kangkhalakpa yana leirakle Kutub Minar ki mingasi business tam thonanabagi kannadabi tawradana writing wing group singna ngasi Delhi da wakat khongjang changsin Akbaram sung Humayun Road haina kauriba sisu onthokadabani hairakle protesters singna Hanuman Chalisa thiraduna lambi lamsang thungna protest tawki Mughal singi ming lauraga thonba lambi pnamaki ming onthoknabasu BJP na akanbadabi tawrakle Kashmir Files ban torokpada Congress na celebrate tawkre tasengna film asi ban torokliba si Singapore dane asumna Singapore da film asibu ban toraga India da Congress na madugi celebrate tawribane film asigi director Agnihotri na maki film ban tawbugi harauriba Sasi Tharoor gi matakta karyamnaraduna MP Tharoor gi wangang asi genocide po karyamnabani hairakli Kashmir gi sanga semba kakpa bita karat ki mathakta wayal hokre Kashmir genocide ki matangda court ki akanba wayal ama miyam na ngainari bitana news channel amada pi ki ba interview da mahak masana hindu kaya hat ki bagi wafam panki jahi kundrani thoi wayal amata chathadana laglaba matong ngasidi Kashmir gi butcher singi mathakta wayal chathaba loshilakpagi phiwamda leirakli Jitango Travels ki data matungina atai atopa UNESCO World Heritage Site singdagi miyamna Taj Mahal search tawna yamnamak heli hairi ngakningai oribadi malemgi angakpa taret ki manungda ama oriba mausoleum asi thamada miyoi lak 13 search tawi hairi adubu chaliba chahi asigi hokiba January thagi nongma thangja numit amakhaktadi miyoi lising 10 henbana Taj Mahal visit tawi hairi English ni kunma thoida India da thokiba COVID crisis adugi coverage tawkibagi damak Siddiqui da mahakna leikitraba matung Pulitzer Prize pikre ningsingbayai maki ahanba Pulitzer English ni tarani panda Rohingya crisis coverage tawbagi damak pikibane Ngarang Sri Lanka da yamnamak tamthiba moongda hingsa thokrabagi matung ngasidi matau iman mandana santigi phibam ama uba fangki Prime Minister Mahinda Rajapaksa gi yumsingda micham miyamna landakhibaga loinana amangata kyasu thokhanki Hamban tota da leiba maki mapamapu singi yum protesters singna ngarang mai thaki tasengna di Rajapaksa na resign tawkhra matung maki supporters singna santi oina rally chachaba anti government protesters singi mathakta khut thaba horakpadagi madugi reaction oina protesters singna laman khumlakpadagi ngarang hingsa gi thodok sing adu tholakhibane Ngarangi hingsa gi thodok sing asida miyoi nipan leikidabaga loinana chani kuntra henbana asoka panangki Prime Minister Mahinda Rajapaksa ngarang miyamgi hingsagi ihau marakta army na mahakpu kanduna puthoraki MP taret ki yum mai thaki lebak sin buthungna curfew thamjin ki bagal loinana army na question senaki koipan panari ningsing bayai Mahinda Rajapaksa ingnisingaga chamapan humbudra da yan hanboina MP kaki jahi kunmari tang suringai MP kaduna lebaga sigi puarida khwaidagi naha oina MP kaba mahakna oiki Inglisingani mangadagi Inglisingani 15 fawba president oiramki madugi matungda prime minister amuk oirakibane maki president sigi matamdani Sri Lanka da civil war laksinkiba ase maki mathakta corruption gi charge kya pukhalaki amadi mahakna prime minister oiringai matam asidane lebaga sina ningtamba phanglabagi matung ihan hanboina sel thungi akiba phanglaba awaba mayuknarakliba ase Panbayai Hanagi Prime Minister Rajapaksa amsung maki imungi miyoising hingsagi akanba protest marakta Trin Komali naval base ta thawai hingnanaba changjafam loduna leiribane
UK की opposition leader amadi Labour Party की leader suwariba Labour की Mr. Rules हारगना हेना खंगनबा Keir Starmer Bierget wathokta chenarakli. English mga chamapan kunmathoi gi April thokiba wathoka marinena Starmer na mahakna kaidongai dasu COVID rule thugai ki de haraduna karigumba fine thianba taragadi mahak resign togani harakli. Prime Minister ga mahaka wakhalon manade mathau tarabadi soidana resign togani so harakli. Philippines ki President Mikhalda Hanagi President amadi detector Ferdinand gi machanupa Ferdinand Marcos Jr. na mai pakre. Haugalakpagi vote masing thinabada mahakna yamnamak henduna mangzin thaki adubu election gi result asigi mathakta Philippines singna kanna protest tawraki. Malemiyam da mahaki action na mahakpu judge tawbiyu mahaki imungi haukraba thawloksingna chang onbiganu hairakli. Aroibada ngasigi tentak pamaroiba pau khara. Istanbul da chathariba World Boxing Championship ta Assam Chanu Lovelina Borgohaina Hanagi World Champion Chen 9 Chinbu ahum mari da maithiba piduna phazaraba khulangkha amuk kaukre. Assam Khongchadalariba Home Minister Amit Sahana census digitization tawbugi thorangasi modern technology siznaduna scientific accurate amadi multidimensional ohengani rauthokre. Matangi census operation asi chama da chama accuracy oibaga loidana fully digital oiganisu haiki. NIT Silchar gi mahairoi nipan gi khutpu ama haukiba April kunipan da institute asigi mahairoi amada phu jaiki haibagi maralda IPC section kaya gi makhada book tawkre. Mizoram da African swine fever na maramoiduna ok siba lepa laitre. Ngarang thawkaba numit nongna ok humbudra manga amaga susiki. Laichirasi na maramoiduna haukiba February tha haurakngaidagi state asida hauzik phawda ok lising amaga chatret kuntra humdoi sikre. Indian Railway na machaga kona na travel toriba angang macha chenba mama singidamak yengduna mama macha punna himminaba yaba baby birth introduce tawkre. Kashmir da Rohan Post celebrate tawkre. Local gi miyoi singna numida siga iroinana nat ki thumok pairaduna nga phaba chadaki. Nga phaba sina pukri amsung pat leiba kabokang sing manghanba ngami Kashmir da fresh water gi pat kya ama leiri masigi ising sing ase khunja singna thaknanabagi ising oina sizinaribani. India da total fertility rate hantharakle adubu yengnabada Muslim singidi fertility rate ase khwaidagi wangle panbayabadi fertility rate khwaidagi nemliba asina Buddhist singni. Khadi amsung village industry gi pothok sing paramilitary canteen chamasupna tareta phanghalagani haina lebasigi Amit Sahana lauthokre. Udupi gi Malpe beach ta leiba Karnataka gi ahanba floating beach sangarabagi numit humni matungda kaikre. Thongasi haukiba irai numit habade me taruk Udupi gi MLA Raghupati Bhattna sangakibane. Nonglai lungshida maramoiduna nongmaizing numitta thong asigi saruk khara tekibadagi floating beach asigi operation lephanki. Indian music composer amasung santar khongba Pandit Shiv Kumar Sharma ngasi Mumbai da laikhidre. Mahak masagi chahi marfumari sukre. Haukiba tha taruk muk kidney ga mari leinaba laina layong kaya dagi dialysis ta mahak leirakibane. Padma Vibhushan Phankraba Pandit asi Inglising maga chamapan kuntrani panda Jammu da poke amadi santarda Indian classical music khongbangamba ahanba musician ni hainaribane. WhatsApp siznabasing gi nungaiba pawamana message ta react tawba yaragani loinana group ta miyoi chaunga ga tarani thoi add tawba yaragani loinana 2GB yauna share tawba yaragani khudong chaba si user khudimakta pigani su haire. Afghan nupi sing na Taliban gi decree protest tawgi baga loinana nupi sing tangai fadana burkha set kadabani haibagi mayokta lambi lamjawda thoktuna protest tawkre. Nakalamarom da Nobel laureate Malala Yousafzai na Afghanistan da Taliban gi hijab rule gi thong asigi mathakta akiba phongdorakle.
Queen Elizabeth II UK Parliament की opening ceremony दा saruk याखिद्रे इंग्लिसिंग मगा चमापन हुमफुम दोगी मतुंग इहान हानबोइना महारानी ना थोरम असिदा saruk यापा ngamखिदबने चाही मरफु तरा तरुक सुरबी महारानी सिगी माइकेदगी प्रिंस चार्ल्स ना महारानी की भाषण पाथोखी हकचांग पांगदबना मरम ओइरगा पार्लियामेंट की ओपनिंग सेरेमनी दा महक याउबा ngamखिदबनी हाइरी South Korea की अनौब प्रेसिडेंट यून सुक योलना ngasi president ओइना वासक लौख्रे राजनीति दा यामनमक नौरिबा मिशकनी अदुबु महागसी लेबागसीगी टॉप प्रोसिक्यूटर ने यूनना अरिबा president की मथक्ता हुल्लदुना ngankhibगा लोइनना North Korea की मथक्ता अकनबा वार्निंग पीरदुना North Korea दगी न्यूक्लियर खुलाई पुंबा लौथोकदबनी सो हाइरक्ले Ngarangi हिंसागी थौदोगदुगी दमक श्रीलंका की क्रिकेट लीजेंड कुमार संगकारा अमदी महिला जयावर्धन लेंगा की मथक्ता यामनमक वारौना पेंदबा फोंदोरक्ले अमदी वारहोल की मेरिलिन पोर्ट्रेट ngasi न्यूयॉर्क ऑक्शन दा वर्ल्ड रिकॉर्ड ओइना $1 मिलियन चामगा मरफुमंगा दा योनख्रे ngasi ge Arambai न्यूज़ गुवाहाटी दा मैथिलोन की पाउ संदोक चबा मतांग सॉल्यूशन जबगा लोइनना ताबिरिबा सिंगबो अमखसु हन्ना खुरुमजरे